Izi ndi zina zimene zikuchitika lero lino ku Kamuzu Stadium pamene anthu osiyanasiyana akukonzekera chikondwerero chimene chili kummawa cholumbirisa Profesa Arthur Peter Mutharika. Takhalani pompo muonere kuti kuzokonzekeraku kukuyenda motani.
Ati mukapita Manene sona Ati mukapita Manene sona Kuti apita alipo Vina majita jopo panga tichubu chanjinga Ati kwa Amerika mukapita Manene sona
Ne mueve uno. El apoya.
chimene chikuchitika kuno kuli zokonzekera zimenezi muyamkhuza kuona kumbe kwangako zokonzekera kuno za function ya mawa inauguration ya president his excellency professor Arthur Peter Mutharika mawa chilichonse pano tikhoza kusinza kuti chafikano pa 98% yamusa 2% yokha kuti china chilichonse chikhale kuti chafika pa mponda chimena kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre amene malo ano mawa akhala malo amene pakhale gule pakhale zolumbiritsa pakhale malumbiro kusayinira kulowaso mboma kwa president professor Arthur Peter Mutharika komanso president opuma Lazarus Chakwera akhala ali malo ano kuzapanga handover mphamvu zawo kwa professor Arthur Peter Mutharika. Izi zichitika pamaso pa atsogoleri a maiko osiyanasiyana amene akhale ali pano komanso atsogoleri ena opuma a dziko lino akhalenso ali malo omwe ano mawa apa atsogoleri opuma amene akhale pano mawa ndi monga achakwerawo amene azapanga handover power komanso Joyce Banda komanso Bagiri Mulunzi ndi ena ma vice president ena asongana Michael Usi akumbuka chali akalanso alipo mpano ndi akuluakulu aboma komanso kuchokera kuma private sectors nziko muno ngakhale kunja kwa ziko lino onse azakhala ali malo ano. So pano ndithu zokonzekera amene ndifotokozera kuti zinali kati apa ndithu ndima ukupita ndiuse ndifika malo ano koma zikuoneka kuti anthu malo ano ali akabwerabe zomwe zikuoneseratu kuti anthu agona malo omwe ano. So ife tikachoka pano tikati wazunguliranso madera osiyanasiyana kuona kuti chisangalalo chili motani chifukwa zikuoneseratu kuti maka mumzinda uno wa Blantyre chisangalalo ndithu chakula ndithu chakula kwambiri pena paliponse pamene tazungulira kwambiri kum'mawako anthu akhala kuyimba anthu akhala kuyenda malo osiyanasiyana amene amalawanso zotenthazi zozunguza anthu akhala kupanga zonsezo kusonyeza kusangalala kuti professor Arthur Peter Mutharika wapanganso claim kapena titi wapanganso di 10 ziko lino ngati mtsogoleri amene akhale akusogolera dziko lino kuyambira mawa pamene akhale akutenga manto imene kukafikanso mpaka na 2030 pamene sikuzachitike zisankho zina. Ine zina langa ndi Robert Mukholi amene akhala ndikupasirani zonse zimene zikuchitika kuno mawa so tikhatiri pano behind the camera ndi Mr. Zinai komanso Mr. Robert Simon amene